Waduh. Begini ya? Ke gimana kita tadi ya? Nanti kalau dari sana tadi langsung muter. Enggak, makanya di sini sudah bagus, kenapa kok Udah bagus tadi pusingnya dari sana ambil mau putar bawa angin belakangnya ke sana. Oh, Sampainya belum terlalu anu. ada terbandar di atas lagi. iya ya. Nah, kasih maju sudah itu. Bawa angin lagi tuh kalau terlambat maju. Iya. Kasih lurus aja sudah. Hampir bocor cover clean di. Bukan dari luar. Accident. Woi, hampir hancur kapal orang. Iya. Dari sana tadi. Sana juga hampir. Masa? Itu kena dampak. Masa? Oh iya ya. Waduh. Tadi di sini sudah bagus, ngapain dia sampai di Kelendi itu? Dia salah muternya dia mau. Udah muter gimana dia muter. Udah tahu angin kencang dari dia muter di sana. Iya, justru itu makanya di situ sudah salah. Kenapa di sini sudah bagus, muka di ke timur kok? Di sisi red lagi ke barat. Saya kira mati mesinnya, totonya bagus mesinnya. Sisi ibu itu langsung nonton juga di speed itu. Hah? Sisi ibu di belakang. Kalau kita malah geraman dia mau turun gitu. Iya. Coba kapal kita begitu dia tidak pusing, malah nonton. Aduh. Kalau mau sigap itu di kapal sendiri juga sigap kan bagus. Sekira apa orang teriak tali-tali lu? Saya keluar lu. Tidak, masalahnya kalau dia di sana sudah sangat bagus, ini di sini sudah bagus. Iya udah lebar sih, di sini udah luas ya. Dia kasih baju kiri supaya ambil itu. Nah itu talinya belum dapat lagi tuh. Mooringnya belum dapat lagi tuh mereka. Atau sudah dapat satu? Yang depan belum diambil? Itu sudah, oh sudah satu. Lah, dia mau putar kemana kapalnya nih? Tidak, mau putar ini, mau minta ke timur juga, posisi tadi. Dorong aja dulu, ambil tali belakangan itu, mooring depan satu. Yang penting sudah ada satu dulu. Wah, mutar terus itu. Harusnya baru naik begini kencang. Iya. Angin dari timur, udah karuan sudah. Langsung bangun Klendi dari kapalnya. Langsung bangun Klendi. Langsung bangun kaget. Aduh, udah selesai tenggelam Klendi. Aduh. Aduh. Bangun sudah telanjang Klendi aduh. Paling dia chat sedikit dibilang banyak lagi. Iya. Kan main yang. Dia main catur kan.
di mana? Itu di sana ditaruh di antu. Kenapa tidak turun di situ pakai? Makanya aku anu juga kenapa nggak di tadi kan dites kenapa nggak dibawa itu? Ya itu kan cepet itu lincah buat gerak dorong apa. Masa mau pakai kunci lapuk begitu bagaimana caranya mau dorong? Kali jadi orang. Mau anu takut rusak mungkin takut lecet. Tapi tadi gelending sudah Karena ini yang ya guys ya. tertangkap. Sudah berharap mau dapat ganti rugi bosku. Dapat rezeki lagi. Aduh. Yang terjadi lah cepat diselamatkan. Mantap kayaknya udah kena geser tuh dia udah anu telepon tuh udah mulai. Aduh.